Mantap.
motif dua yang sama ini. Kalian harus lapis dua, resepnya lapis dua seperti ini. Ini dikunci pakai api obat anti nyamuk dulu. Setelah dikunci ya baru bikin gambarnya, motifnya. Setelah digaris pakai benang atau pensil untuk membuat motifnya seperti ini, lalu digunting, baru dibuka, lalu dibelah dua, dipasang sini satu dan di sini satu, biar sama besar motifnya.